Уӕ хорз, уемӕ Крылья ТВ ӕмӕ цыбыр фӕурӕды фӕстӕ нӕ ирон дайджест. Мӕ ном у Эвелина ӕмӕ та уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Цӕгат Ирыстон суазӕг кодта 187 Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй лидзӕг адӕймаджы. Донбассӕй лидзӕг адӕмы ӕрцӕрын кодтой республикӕты реабилитацион центрты ӕмӕ санаториты. Се хсӕн ис бирӕ сывӕллӕттӕ. Сӕ фылдӕр райдыдтой цӕуын республикӕйы скъолатӕм. Ӕртӕ студенты та бацыдысты ахуырмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ. Уӕрӕсейы маймӕ райдайдзысты 86 азы кары онг цы сывӕллӕттыл цӕуы, уыдонӕн ног фиддонтӕ фидын. Ӕххуыс исдзысты, йӕ ӕфтиӕгтӕ гыццыл кӕмӕн сты, ахӕм бинонтӕ. Фиддоны бӕрц нымайдзысты регионы фӕцӕрыны минимуммӕ гӕсгӕ. Дзӕуджыхъӕу, Мӕздӕджы ӕмӕ Пятигорскы госпитӕлы дзӕбӕх кӕнынц, Украинӕйы ӕфсӕддон операцийы рӕстӕг чи фӕцӕф, ахӕм 100 хӕстоны. Нӕ хицауады ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуаг ницӕмӕй ӕййафынц ӕмӕ сӕм ис дзӕбӕх цӕстдард. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕй Украинӕйы ӕфсӕддон операцийы рӕстӕг чи фӕмард, уыдоны экспертизӕ ӕмӕ ӕрласыны фарстатӕ уыдзысты нӕ республикӕйы хицауады контрол. Ныридӕгӕн Украинӕйы ӕфсӕддон операцийы фӕмард сты 25 хӕстоны Ирыстонӕй. Къуырисӕры аппаратон ӕмбырды хицауад ӕрныхас кодтой хъӕугӕ продуктты ӕргътыл. Экономикӕйы министр Кучиты Зауыр ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм продуктты ӕргътыл дуканиты бафтыдтой гыццыл. Фӕлӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй зынаргъдӕр кӕнынц ӕрмӕст хъӕугӕ продукттӕ нӕ, фӕлӕ алцыдӕр. Цымӕ ӕргътыл гыццыл кӕм бафтыдтой, ахӕм дуканитӕ кӕм федтой экономикӕйы министрад. Ӕвӕццӕгӕн, министр ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕ алыхуызон дуканиты фелхӕнынц продукттӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕргътимӕ ныртӕккӕ цы уавӕр ис, уый иууылдӕр уынӕм. Сергей Меняйло знон сси политикон парти «Единая Россия»-йы уӕнг. Партийы билет ын радта «Единая Россия»-йы сӕрдар Дмитрий Медведев. Уӕрӕсейы фӕфылдӕр уыдзысты иууылдӕр социалон фиддонтӕ, цӕрынӕн ӕппынкъаддӕр фӕрӕзты бӕрц, стӕй ма бюджеты къабазы кусджыты мызд. Уый тыххӕй фехъусын кодта Владимир Путин. Президент ма министртӕн ӕмӕ регионты разамонджытӕн бабар кодта, цыбыр рӕстӕгмӕ йӕ куыст чи фесӕфта, уыдонӕн ӕххуысы мадзӕлттыл бакусын. Цӕгат Ирыстонӕй Донбассмӕ ӕрвыстой гуманитарон ӕххуысы цалдӕр партийы. Фӕхӕццӕ кодтой нуазыны дон, хӕринӕгтӕ, хостӕ, уыимӕ ма арӕзтадон ӕрмӕджыты 70 тоннӕйӕ фылдӕр. Ууыл мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам ӕвӕрут лайктӕ, фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, нӕ телеграмы кӕнӕ нӕ инстаграмы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!